ogotero kuya nani korengana ne topic tuji gukwanira iguru ya mache bona kitwaranga ki torore iguru ya mache jobogima. Asante sana mtazamaji na msikilizaji, ogotero kuanzisha na gukwanira juu ya maji, yani ogotero kuya litagari tutagenda tenyoli kumenyirio as a studio. The Organic Farmer kuwatana na kama Biovision baba kuletera Kilimo Hai n'umuruberio okumulekera uburimi bw'ubwongereria ubwo koleta engeria na kolenda amazingira. Alright, karibu sana mbono mwenchu muligirili umurubulio kurunga Kilimo Hai yokoletwa sole na Biovision na Africa Trust na Biovision Foundation na ansuku buatira na lero libagali nene kigmali ya Biovision na Africa Trust na Biovision Foundation na niyotu nomu manyi buobole migaiga umobisa buobole mi kuruwasi sub county ya Abubasi yokurunga Elda Elijah Omech nere ya tukuchu sangamo na lero ntuligilia mangana mangi kigma yuwabuati kantinabo gesibuwa machi nobole ndibuwa machi litangani komoleta sembeo. Karibu sana omobisa bubulemi anse studio. Asante sana soko nyaligania na nche na igule byamono asa maligania maya wakolero yo mitonsa ligo. Asinchira bene kigmanda ke nchina kwa nga yukurwa Elijah Omech tutebinga ni anse studio na ndega ikwarure. Byamono asengejeli baga asa malieta amelde Elijah Omech wikaiga igonkuru bobasi sub county kyara transfer abana arubo nchali in fact bono igonde bobasi aseri tukuliara na nali potia igona achakire gasi officer igona ni gondo omobiso crops korwa sub county ya bonchali na ende resource person as Biovision Africa. Ekirenga ekenene enkiringa water harvesting gose water harvesting kogesa amache mwanchumulili no moteli tuzaji ukwana ine nwanchita amache nkunyura amache ngutumiura amache kwanyago kuna amache ekinge nchungelinga amache naro ubugima amache unatuatera naro ubugima amache naro kirekemo bono igwa genda sisimi 0741583878 na bugu tuwakire simi gusotu lugeri ujumbe na toko enda gusangamo eliya totebinga jubu atete na bugu enda sumutande eliya itionse Facebook Getembe FM 2.7 na Getembe TV accessible ya Facebook tulikira ujumbe eligerayo mwenyene ntobe tukuli ichujume chiago na bayo gutegerera na kurua sole ekatosanga no mwobisabu obole minyoranga Kilimo Hai obulimbi bole moyo kwa isani kubwa siri bakali bo na Biovision na Africa Trust na Biovision Foundation bono obogesibuwa machi katukwa na obogesibuwa machi oyo minto Elijah Omech. Nchi kitu kwanera obogechuwa maji na ndina seki irabalimi nga guikabagesa machi asorongurwa gusi mbyamo na seriswali giyo muralia ekeroto kwanegero yobogesibwa machi nenjere lyo mulimi okotacha amache ali embule gotwa nyasaye arure inera tokatenga okogesa amache enjireria enjiro ko yabekamo oyatumeka ase obutumiki bwa bwanka na kikitokorukanga obogesibwa amache inga anjireri to gutumeka amache bona jembule gendete gotugusi aye no gendete ko yabwata ko yabeka emetungi ko yabeka anke lindo yatumeke obuna bwo obogesibwa amache munabare bulinga obogesibwa amache mbia geiga gusi nabokonyoranga embura ndireta manyirina ndiego chagotu ngakyo muntu mule miarage samachi buya eligera gwenera namo nelire lyo gonchire kwelire gotamanyiringa ndiego tu ndeta ligotu byamana ekero tokuligere linga asingenjo bonjore libwelire seitoga totamanyerere tindie mbulego ja yasira ndie mbulego ja yatwa bono omulemi nagani lyoge samachi elindo yabeke ochuko yatumeka kwa chimotwa ekyagara number 1 tumanye tindi amacha yago chagotene muna mone mbule genda tegutu ntomanye tindira chetenene asingenjo egenda tegutu igo mulimi omuya wikori gichinchira okogacha amacha aya elindo chiko yatumeka gochimotuga iga igo ngana kyo geko gera tote na mbuya ogacha amacha aya kyagera ogonjuru kwelire tenga bunenga kiri kwale ko manyango mutinyo mutangani ne gurugoro mutinyo kabere ne gurugoro mutinyo gatatu bono nari embure go chaka gotwa oyo kane bono nari ere climax nabo chakonyora bono yo gatano liriere enkenke togoteba teyo bono go buna bono ya chire nyinge igani iri omuremi omuya ogore chitangi oriyenjera okogesa amachaya okogacha amachaya elindo chiko yatumeka go chimotwe ase chinchera chiao gusina osoboremi gusina so gutumeka kwa nyombanka
Mwenchumulinga inyuranga umurubulira sembe kurunga Kilimo Hai nago kunyolinga Kilimo Hai numurubulio kuletu sura siri bakali nene liyeke ompegia BioVision Africa Trust kubwatakana BioVision Foundation na lero niko tura monomo wabisa Elijah Omechi uyugo kwanera igoro yoboge sibua mache nakiko tunya kulilinga ine inki ekiga tukurukoboge sibua mache bono ine umobisa Elijah ngakyumulimi arage sa mache na kuyagacha Mbiamona seri swali ya nchiraki turage sa mache na koyagacha. In fact asegusi kiro monta asenkanko ke sara mache na kolengana nenjeri ya kwenyare bye komonyene. Ekito de banga enjira toko ke sa mache rera sechinge gusi ya itokiro mondo na bwate nyomba yeli bati. Mono chi nyomba chiri chinkoro chige koro chitu abwate chia manyansi nabo yarenga akongo monto ko ke sa mache kyagara obochabo borie kera mbule gutwa igoboko na kubutuka na enjira te yengi yoko. Lakini rera trisi kiro mondo na bwate nyomba yeli bati. Nyomba yeli bati bono nero tu korigi ntukorkanga gatas gatas eji naboko tumeka kokora chirichechi plastic gose otumeka mabati obande oetana ni bisona bya oeta elindoge sa macha igonga igotokoge sa mache ase ebirama bya itoeta elinde twayabeka chitangi nano mateke kwana gatas nabantu barabugi egali sibirama abantu mituba riches chiriana chitogotumeka asokoge sa macha ekero kwayabekirwe matenjera nere ekero twakine takeiga ekero tokoge sokonyora gose gatas chibekire chinke naba bana bare koreta no ne kwende mesigo emegombe bamara kobeka goeta in fact kwa macha mange bona ine kero chiaborire lakini lero igana konyo mabati ari gakori ngubuya iga elinde watachira amache uchiase chitangi kwa yana ni uchiase chitangi ahichora elinda gokonya singi njiyo gotumeka gwenka bitumbira nande binde bire byororo asoko gasa machi umuri atumie mbyamano asichinga chaito nkubwatiere nga enjira nga yore kuna bone karo orase geturungano naboko geta okogesa amache ari kere mbule gotwa emegokerie goturumboka nabo okocha kwale machingoro bakoroka nga dams chingoro mate goetaiga kwaerekesa amache ari aichura aroro bona amache aja maita senale seita asengenjo lira bali konywera amache naboko ligiri sakara kwabe kaime amache aya gagoswa atene na imatere maime asobotumeki bwobole mibwa wase ombobiso bobole myototo ira mangana mayasana bono what are the benefits obuyamboro byobo igabwoko gesa machaya na gutumia chimbino chiga gosebi chinchire cyobo gesa macha mbyamona seri swali yomoralia obuyabwoko gesa macha bana twakwana litanganingo amachi nobogima na watu achaka buyanga amachi nobogima na in fact amachi na haro kiregento amachi onyeteyo bogima mbakare ngiye bogima mboyo buna wana amachi abole bimeri mbigo tokaroro amachi abole chombe nchiko baroro amachi abole chimbuli na kiregento ngeko indudu kabanyane nigo tora amachi ekero togosoma nga 70 to 75% yo mebere yaito nigira amachi ngo kwanaiga buna nayo go kwanaiga buna ogotera we are using water igoto gutumika amachi oiso go tware proof lete kerore ekerore kikiao keyanere boire omane go etie kyaraga ingike koroka nororo na amachi muna ngo kwanaiga I'm using water igonga reto gutumika amachi igona amachi number 1 igara maya asemwanya bantu
ase omobere nara gotokonya ase obogima ekera oikonywa amache na kiato tanaki obwente konyu erite ya moiga ibere ase rituka ebirasi 10 to 12 a day obwente konyu ekegera amache nara gotokonya number 1 twanyorire ase omobere oito erinde okora gento kieke oyane buya egento kiende nara gokonya omobere oito erinde libere ri omobere rikora gento kieke libe ligia for body regulation temperature ngokonya rire buya negento kiende amache ngokonya are ekara twarire ndagera nara gokonya endagera yaitese wase chinda aino buya bwa amache ase mwanya bantu ngotokonya are erinde omobere oito endagera ritwarire digestion attack place endagera ese wase omobere oito buya negento kiende amache gotokonya ase obotumiki bwaito bwanka domestic use bono muna bono number 1 amache nara korosia endagera obokimo botonarete kobeta iga tonarete kobata na amache koruororo ebinto ebitogotumika ase chinka ebitokoriera na amache ebitokorarera na amache goikosibi na amache iga amache in fact na kere egento gogochicha chiombe etugeri tobwate na amache goikotwara amache chiombe chito chimane kobabuya tomane koirana bono mono amang'ana y'oboremi amache narakogera tosimeke ebimeri biaito mokogondo buya amache narakogera chibando chito chibe buya amache narokere gento igo ng'a goika totwara amache erinde tokora oboremi bwaito buya buna bonekero emorake arochicha in fact igo twarema tokarigania emegondo yaito tukaganya embura egatua tukamana gosimeka igo ng'a amache nararagere tokora oboremi bwaito ase chinka chetu na gegwera bono togotebena ki neganeri togesa amache aito ekera amache ataiyo ekera embura etaiyo totumeka amache aria ase gento ki ase oboremi bwaito enchera ende ng'ana ki ekero twagesire amache aya twayebekire chitangi chetu twayebekire chingoro chiri nateba chidamu chiri chetu bono omogase ekero ochire amache aya bono naro ogotumeka osimeka chinyeni chiao naende karo gosimeka chinyeni echi bono engaki yegurugureye engaki embura etayo igo chigotwara echiro motuga igo omoremi omotegereria oito tiga togesa amache ase obonge erinde toyatumeke ase oboremi bwaito ase chinka chiaito omoraria mbuya mono ase ogontegerera omwanchi omotegereri omorobore Kilimo Hai ansembeo omobisabu boremi Elijah Omechi obutuko boigani gagere gotwerera obuya bwa mache na boigobo gesibwa mache haye andake nigukundira gali nyomba ngaka kina kore nyora mache ngamugara kero guchiko chomo gasocha abantu balira sana nachika kichimbure gutuka boniga inaliga begali ya ogotegera omorobore nayo nyora ubwanso banari guroba gesibwa mache ngokwadeli bagaso simiyago asura jusangana kubulichizi miyo chinyingo mwanchi omotegereri igo ebikangike mo gutwa kresimia subonge eligere omanya mange omwabisani gabwata mangana mange nabukuma kinabya mona samangana yubu ansubu yago somiri gosobo liri boli nyore na mbese mere 0741 583878 kochiboko linde nino chimugwa kaganga ni chako chiboko lakini turagenda somo bisa nyore nga Kilimo Hai asibokali nene lia BioVision Africa Trust kubwata na BioVision Foundation amogoroba obono bono omwabisa abali mibaito bali gusiga nechisemo chinde asoko kora mangana drip irrigation bangana lyogo sialri meli na bayigon eligere ku kinirige salia resire kuru nyuma ke ngana ki ekero tutagete tonyore turigererie enchera turasimeke bimeri bichigotokonya igotokogesa amache rochire omorake rochire bono tumeka amache ali asugusimeka chinyeni chiao ogokora egente kitwate bango ogosiarira amache irrigation boneke rora akoreiga in fact ngana bokonyora echiro yebimeri bia buna bono nyuma ga January omotienyo yo kabere chinyeni chiabora ise ko bango molemi kwagacheta amache ase chitangi nabo kware gosimeka chinyeni ichi elindokore ndukieke bwenyorere ligesalire lige igonga okogesa amache nokuya ase chinka cheito ngotokonya kole sana aso ogosiarire bimeri lirie mbure taiyo naige tokere twanyoranga ase ngenjo honjore likwelire lire bono embura na bera agende imitinyeri tutakagereti amatuka amangi tutakagereti gacha amache gesa amache elinda gokonye ekere gurugure yeteyo nabantu amangi konyorora singa cheito igotorare kurwa sindoche ndubati mache gesa amache aya agokonye elinde okiani chinga kichiri gochikoreta amache
enjerende bona ekero wakianiri chinga kichiri uchikoreta amache igonga nabokorosie faida asobole mibwao ekero wakianiri ekwerende kuro egento kende distance ya amache na amache nabokonyoranga igotore asitwagachete nase bitunugoro amache nigakariro maate roche igonga gochikuya amache kuroche nabokoira chinga kichintambe koyareta gocha senka koyatumeka asobole minagento kende igonga gesa amache ao ekerora ase egetunu kiao goro kuya machi elinde chinga kicho chitumeke wakoro bolemi olene faida biamono mategereri. All right. The Organic Farmer kugwatira na amo na Biovision niko bago koletera Kilimo Hai n'umuruberio okumure bwonchereria obwo koleta engeria na kolenda amazingira. Karibu na ndu mwanchu mulieli no montegerali ekeronga neti 0741583878 na mabuli ago aigasi studio na bogo twa kiresimi ngayoto tegerate kurwa asomurubuliga okilimo hai obole mibule moyo obole mbotabua timanganande obole mbogo koletera lige saligia negekorera tukwa obole bua machi no obogesibua machi abaiga oyo ole ase studio no mulemi omumanyi bubole omobisa Elijah Omechi bono omwanchu motegerali 0741 0741583878 number ye studio karanga tukura sangana inga ine aye niguta mangana go sama nsigo sei mangana igaga okiro saligo ga no nyigwetu mwencho motagarali nga yure amashobikana nga imule bono morogoba nga imubwate tukurua na ande tebango kwani Elijah ga igomo biso mechi asa mangana ya maya aletre ga iga ase studio ekaranda so akobole iga omobisa bono andake bantu mbole bako go sama chibanyera machara machafu amacha ndake arura soboge siubiga chibira ma abwatu bube ngakibo tra weni amacha ya eligera ba maya masavi yokonywa mona seriswa ligia igotoko nyorango bachenu bole bwa kabere na ndo bachenu na uragere mebere ya itelinde bebuya na nekero turatumika amacha atari amaya na ne igotoko nyora marwaire bonekero tokora mangana obagesibwa amache liritokorosya gatasie chiritokorosia ekwerende eria ebitacho biria nkuri gitori ebichunchugo totebe na ahasi chitangi cheito nika nirito bekege chunchugo elindo bochabo boli boko konyora chinyomba cheito chirange nemete chietana nemete osebuse yachire wana amacha ali amatangani yakene mbule gutu number 1 aronto bwenti ko yagesa tubenti ko yanchira soka agende cyare gale ne chibuse no bochabo bonge ika machali mbule yaturo no bone mbrandire ko irege kaya ya ire usene weekend boso mutienyi kere gutu gutuntu tacha matangani amacha ali amatangani gabo to bochabo bonge tabwenti ko gotachwa abwenti gutwara libatirira sibi na gata sikirikira sibigo girwaroro kero ki aruro arabono ntubwente ko beke bichunchugo filters ase amachari ataraso agucha sitangi ime elina amachari achunchugo egera so agucha sitangi ime kwanyora ngo bochabu mbuli ko kero ntuki mbuli ko swasa amachari ime igonge ine ele method intangani method ndi yakabeka rutu abekira amachari aito asitangi ime ntubwente ko yabeka egento tokuruka nga mariogo muna mone riogo ndiro tokurunga chlorine na lili mono togotumeka asoko beka amachi chitangi cheito amacha 5000 liters measurements inchiroro aba bali bagotone riogo riri na tokobeka ime elinde amacha litaba amaja ebinyinyi bitakore ntuki bite bona mane kana amacha soire tangi mobo cha bwabere okojojoro kwanyora gosoka ni binyagara gete binyagara macha li hono tali maya so gotumeka igobona amacha li ekere mburi gojugotwe ekere mbura ya riri amacha kwa tumekira riri igintu kende so imetangiri yaho jesibi irabese na amacha li amatangani mtu wate abaja tange ta soime bona amacha kera soireme igagoswara very clean kurukwa mana kobeka chintetera chirigo chia chlorine ime amachali abamaja negento kende tokotebanga negani cheito egina kwanira amangana yobo safi karto ya maintain wana machari igakoba maja tari chitangi choka abane bari togutumeke metungi abane bari togutumeka chinyongo abane bari togutumeke bibuju biri byeto togutumeka yana bakonyoro monto ni gamenyeta sake igabwate bibuju bono tacha machari mana ko yabeka nyomba ibibuju biri bya mekisonga kwa bisibiri kwa bisagisireme obochabu boli mbolime ikyaro bochabu boli nabo ko bokoletera mangana ma igonga enjere togoturite amata ito obosabi mono tokolenda elinde ebe bochabu mbo basa machari aibira toletere
ebinyinyime byamono motegereri abantu bali bagwe chanda ngandi chumo tegereri ndatu yone liboli elio asingi nchabange sana barabuli ya maswali ya mange sana omo bisomechi abantu bage samachi onyaruroche ayando tacha kurwe mbura uyo ndubeli amachayiga abeliri na yaru asembura na hali yaruroche na hali yarama ya sukunywa ibintu mbiro bikoletu muchando sano mwencho motegereri timatinga aya machi kero kwa ruleroche kero kwa tachirege tacho aliyimbura aliyaroche aliyokubaliwa na hali yayo kwanywa motegereri kukuja gusagara ituka igazi 0741583878 to tebingu amachi ama yukunywa kyao kunya kora mpaka kwanya nyu eligero mobisano alegago konya na ndako ibirenge libya akubikibya amachi abande batengo maeta amachi anabeliri ayabona akule ayana rusiri mbura nigali moyo aliuma etengo rusiro chimbiya na bwatu buchavu to tabingo motegereri Getembe radio hello Getembe Getembe FM oh ole dino nyamukuru monja sasa ngakiogoro kwa Adrian Nyamura Adrian karibu sana ngokori mwabisaiga amacha belina na ya tabelina avya maya na inde ayaro tene mbura na avya maya libolia nafa asante sana Adrian mbio mono sana libuliri ayubuliri tibikana byo bantunga timubuli kama swali mange buli ayatota banga guseka hake macha anena anyuta mabe angeire nini Getembe radio hello ngoro kukana tioka abantu bagaji bakataroja kwa maji babekire bitwangine wate banga ngakiukoro kwa manene ngoro kukana tioka Bernard Kurumurako Murama karibu sana ngokoje omumanyinga bono abantu lero baitoire batwanagira bakaroji bono icho cyagakirwange na robo bono ngati inamaji liboli elinga kwa liboli vyasana kuiko mobisa liboli naligule bya kabisa naligule kabisa kwa igule liboli amacha abantu bagachiri paka rochi amacha yuna mayali chicho chiro ranga na roche maite bitu binde na ndita liboli mekene pia abantu okonyora lero squeeze ama umuntu agachite nyumba nge na roche lakini anu abegete cho no abegete suwe chino ere bona kubuli amacha yali gagu namaya Getembe hello Alo Getembe Okoranga uya ya sukire kurosembeo na ande tuwakirisi 0741 583878 ekirugusa kandi tuka iseribuliri agunga ine amacha atukunywa amacha igatukwa no bogesibu amache ama yanara liaya oma eteli buliri agirira bali ngenchenene ekiru tuwakirisi migaiga 0741 583878 kwana nguna intuka iga ase studio amo ase Getembe hello Alo Getembe. Halo Getembe. Wow. Oyongene liobadi okwana. Oh. Gonta kitoko bodi takidali ngati. Amaja roje. Na amaje yembura. Na amaja bedi. Maje kibona ara tora tela la marondo. Biamono sana. Biamono. Asante sana biyomuno sana babuliro namaya sana kadeti imbugo lisimi angaiberi ko mwancho pate chibuli no sobonge gaiga monya mo bisaga bono ni gangu munye gitali bwa mache asina bwa to manyubo asinjira bere giwa na cyo toira ne lyoma etobona ari munye gitali bwa mache kabisa ko rabyo ibintu bire byo somerete na ano uli keke kone kinga abantu bajura mache aramaya asinye nchunga ayonsi bakubuli go ikoba ireneli asinjira ya bene kigimati kangomburi endega iko mwancho motegerali manyenga aye inkekeli ogokwana 92 aiga as studio Getembe hello Zaligo. Wairize biya. Biya mono. Omwega na joisi korusuneka. Biya mono. Omwega na joisi korusuneka. Liboli lya gobono karibu sana omwega. Liboli lya nanje ndatereiga. Amaje getaja je na mayali onyaro siya saimukirite iguru tajaro siya lya sago turumbuka. Ayararo siya yarakurwa sense mayemna nyina musiyogetiyo igakuruna negetunuga. Aenda abegeri Bible tigia. Okay.
lakini tagia yaro seidia yara kuturumba kurugo getaje ma timbale ba kujibaro si bitaje nsema getaje kiabere nsema na majanda kuturumba kasa bugoi alitariko bamaya amaja kuruna na kale maigamuna na katiro abekiri kipai bago so kurumari alina mayo no tabiri na bokunywa tabiri na mayare gani gakuru asumulema. Oh yes. Na maja maya na roto maja buratari maya ora tebe ngembura ya tukunywa maja alitari maya mo bisano ale mega ngotware we amachibwa yubya tebe munyagita alinga amaja maya na yaro seya kuwa sege omwega no munyagita ali okotata ibona tiatumuka nyama na tosebi sawa asante o bizabone twako elieta munyagita ali wa maje dara sijira bene kiba umwachimulili mbona kutonyora ntra era siri bagali mu Lisia Elijah Mechi inyoranga umurubule kuri Kilimo Hai okoletwa sole na Biovision Africa Trust kubwataka na Biovision Foundation AMO ASEMO umurubule kuri Kilimo Hai ubuli mibole moyo kegima na ndendo chega mura bangi mwantu kusaka ituga iga ya masemo ngane timbukuli jisi bibere choka iga eligero mwanchomo tegerali ngeli baga omuobiso iga atoletere ali onsi mwanya rakoba mukuga ni komanyaga iga gusomwa aboliri asinchira bene Getembe alo Getembe hello ni ngoja sema lieta oyo tagrasi ya Nyabisabo Dagrasi ngo tagrasi ya charo nyacha karibu sana kuri Nyabisabo nongo boliga amajo panyoru bundani mete alpete to ese lege kimesemo amaika ina mayana na ndio tumeka. Alright, mbiamono sana libo lirigia sana. Asante sana. Tegera bona. Thank Mbiamono sana Douglas. Asante sana. Mabuli anama ya sana. Bono omo lisia gade tuira ne unyireneli eligera tokende bugangwa nsumurubuli. Aba tegereri aba yambia mona sama swali ama yamu aboliri ninchake kwiraneli gore ya macha maya gore ya machi yembura na mayara sokunyo kuno yominto ya makwa na machi yembura mayete igakobogori kitagataga igorachi nyinge kigasi kitwatebeta mangana climate change kuchiguroni gago turumbo kama na mange iga machi yembura in fact itali maya sokunyo unless kwa yabekiririko kwa yatogotiri elino manako yatumeka igo amachi yembura igakoba maya ekarukwa yabekiririko kwa yatogotiri naboko yanywa Liyo kaigo buna ni gaji chakuru gorokore ndukieke oyanywe dorojena litwa kwanete goramba ngana climate change chigasi chigutira kuchigoro ibintebi binge byakire bonekere mbule gutwa ige kubireta byonse amache